Chwng tini o Maharaja Bir Bikram ni air cargo tunnel o phaijak. Tamni hinkhe norok sai mankha na je thanai 9 tarik December o chini Michael Chakma tei Angel Chakma borok je Dehradun ni gundarok bai degar surjakmani, 9 tarik o degar surjakmani, 9 tarik ni pore bo ICU o tongkha, ICU o tongwi miya 26 of December, miya bini lama chokha, lama chogwi tini bini dead body phai tongo, chwng bini dead body no naisingwi tongo twlangnani bagwi. Hingke naidi je gotona wngmani abo belai khe hamliya. Borok gotona hingke mohai wngkha. Borok bini Michael bai Angel dogano manwi paina thangmani hor digi o. Hingke manwi paiya khe borok nogo kiphil tongo, mane borok tongma jaga kiphil tongma jora o je Dehradun ni ah jagani gundarok bongno chini mane North East ni borokno nugwi borok Chinese hingka, momo hingka, chingki hingka. Hingke buma bupha twi amo hai rok kwbangma comments khaikha. Hingke borok bike ni ongkhorwi saka amo hai rok ta hindi hinwi. Hingke ongkhor sama logi logi no puila sa hingke Angel khai bike chaloknai. Hingke Michael khe ukulok achukjak. Hingke Michael bike ni ongkhorwi norok tamo khe amo hai hindi, tamo abo twi ta hindi. Chwngbo as a Indian no bole, chwngbo North East ni phano, chwngbo Indian no hinwi bo saka. Sama logi logi no ah jaga je bunai rok borok o je tamni abo mathi hai o je kuphur kuphur kotor kotor kwrwi da, kora da hin tam bai, abai mang, mane bokhorok ni ukulogo bukha. Bono buma nungma logi logi no Angel ongkhorwi hai mana khaina thang thani hinkhe Angel no teibo borok bukha hai se. Emon khe bukha non stop buwi, erpore khe bono ukulok twi degar waini surkha. Amo hai obostha. Hinkhe amo, abo khaimani yagulo hinkhe ah jaga public rok saimana koi hospital o twngo khaikha, admit khaikha, admit khaimani yagulo treatment cholite cholite eko 9 tarik o je gotona wngmani, miya 26 tarik, 26 tarik o bini langma chokha. Hinkhe belai khe chaya naidi, chini North East ni borok bo chwngbo Indian no hai se. Chwngbo chini nationality chwng Indian no. Hinkhe chwng North East ni borok le chwng tei bo jaga chini lekha pora khaisinai. Kun jaga phano se Delhi o chini safe kwrwi, tak Dehradun o safe kwrwi, Mumbai o safe kwrwi. Mane kun jaga phano se chini North East ni bagwi safe kwrwi khe amo hai obostha wng tongkha. So abo belai khe chaya. Moni bagwi chwng jotono khorang tisana dorkar. Sudu mo, sudu Tripura ya, North East ni joto borok rok khorang tisana dorkar. Tamo bagwi hinkhe borok particularly chini North East no target khaino amo hai khe North East ni borok rok bukung bara Chinese no solo. Abo hai comments khai tongo. Jekmani belai khe chaya, chwng mo bo khnakha, Dehradun ni police rok bongni FIR no accept khainani naiya. Bubagra samani bisingtwi, Bubagra pressurize khaimani bisingtwi, ah jagani police rok erpore FIR accept khaikha, amo hai rok bo nukha. Hinkhe chwng chini Tripura ni hoite bo chwng pressurize khainai, chwng tini moni pore chwng chini SP rok bai malainai. Malaiwi chini Tripura ni hoite bahai khe Dehradun no pressurize khaiman. Jehetu je chini thwinai je Angel Debbarma, bo chini Tripura ni, Angel Chakma. Angel Chakma, sorry, Angel Chakma, chwng abo try khainai. Kintu je wngmani belai hamliya, bini bagwi chwng belai khe khachango, chwng bini family ni logi tongnai, bini dead body twlangwi tabuk chwng bini nogo thangnai, chwng naising tongo, flight delay wngmani bagwi sokpaiya kho, sokpaimani yagulo chwng thangwi twlangwi thangnai. Bo khe aro bo bahai samung rok khai tongmani? Bo ah jaga o Dehradun ni MBA bini last semester ni je final exam tongmani, abo tongmani, bo next month o buphuru abo tongmani, abo kheno bini MBA complete khaina tongmani, kintu unfortunate, tamno ba bo tabuk to mo swngcharo se yakai thangkha, belai khe chaliya, amo hai rok wngmani belai khe chaya abo hai ta. क्या हुआ था, थोड़ा बताएंगे? Very unfortunate, जो angel चकमा and Michael चकमा, वो लोग दो भाई देहरादून यूनिवर्सिटी में एमबीए कर रहे थे। तो क्या हुआ, माइकल और एंजल कुछ सामान खरीदने के लिए वो मार्केट में गया था। तो जब सामान खरीद के वो लोग लौट रहे थे उनकी रेसिडेंट पे, तो कुछ गुंडा देहरादून का उन लोगों को नॉर्थ ईस्ट के चेहरा देख के चाइनीज, चिंकी, मिंकी, मोमो ऐसे बोल रहे थे। तो माइकल बाइक से उतर के उन लोगों को कहने जा रहे थे, तो भैया आप लोग ऐसे मत बोलो, हम भी इंडियन हैं, हम लोग को चाइनीज मत बोलो, हम लोग को चिंकी मत बोलो। तो ऐसे कहने से डायरेक्ट अटैक कर दिया वो गुंडों ने माइकल को। तो माइकल को अटैक देख के एंजल बाइक से उतर के गया, तो फिर से एंजल को वो लोग अटैक किया। अटैक करते करते ऐसा हुआ, बाद में चाकू छोड़ दिया एंजल को। तो यही कहना चाहता हूँ, ये हम लोग का नॉर्थ ईस्ट के ऊपर इतना क्या प्रॉब्लम है? तो हम भी तो इंडियन है ना, तो हम भी तो हम लोग का नेशनलिटी इंडियन ही लेते हैं। तो हम लोग को देखे वो लोग चाइनीज, चिंकी मिंकी, ऐसा बोलना ठीक है क्या? तो मैं यही कहना चाहता हूँ government of India को, ये जो इंसिडेंट हुआ ना, उनको थोड़ा अच्छे से देखना चाहिए, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट के ऊपर हमेशा अटैक होता है। नॉर्थ ईस्ट की जो भी स्टूडेंट दिल्ली में पढ़ने जाता है, कलकत्ता में पढ़ने जाता है, देहरादून में पढ़ने जाता है, तो हम लोग के ऊपर ऐसा ही कमेंट्स आता है, ऐसा ही हम लोग के अगेंस्ट होता है। तो ये सब ठीक नहीं है। तो हम लोग भी इंडियन है, इंडियन के नाते हुए मैं होम मिनिस्टर जी से कहना चाहता हूँ, मोदी जी से कहना चाहता हूँ, आप लोग थोड़ा देखिए, जो नॉर्थ ईस्ट के ऊपर, नॉर्थ ईस्ट के स्टूडेंट के ऊपर जो अटैक हो रहा है ना, ये पहली बार नहीं है, इससे और भी पहले ऐसे भी हुआ है। और एक लड़की को तो दिल्ली में छेड़ा गया है, नॉर्थ ईस्ट को देख के, चिंकी मिंकी, चाइना की लड़की देख के ऐसे छेड़ा गया है। तो ये सब ठीक नहीं है। तो मैं ये दरखास्त करना चाहूँगा, ये सब जल्द से जल्द ख़त्म होना चाहिए, नहीं तो वरना हम लोग क्या क्या, नॉर्थ ईस्ट क्या क्या स्टेप लेंगे, हम सोचने के लिए मजबूर हो जाएंगे। तो यही कहना चाहता हूँ, तो जहाँ भी पढ़े हम लोग नॉर्थ ईस्ट का जो स्टूडेंट, हम लोग का सेफ गार्ड चाहिए, हम लोग का सिक्योर चाहिए। तो ये सिर्फ कर सकते हैं government of India, ये इनिशिएटिव ले सकते हैं चाहे तो, मगर अब तक बहुत इंसिडेंट हो गया, मगर गवर्नमेंट की तरफ से कोई ऐसा इंसिडेंट लेते हुए नहीं देखा। तो मैं दरखास्त करना चाहूँगा मोदी जी और अमित शाह जी से, इस इंसिडेंट को आप अच्छी नज़र से देखिए और जल्द से जल्द जो भी हुआ, जो गुंडों को आप लोग सख्त से सख्त एक्शन लीजिए और पनिशमेंट दीजिए, क्योंकि उन माइकल की फैमिली को जजमेंट मिले। कितने डेथ हुए इसमें, कितने इंजर्ड हुए? ये इंसिडेंट हुआ 9 ऑफ दिसंबर को, उनका डेथ हुआ 26 ऑफ दिसंबर को कल। तो हम लोग अभी MBB airport terminal में है। नाम क्या है उनका, जिनका डेथ है? डेथ हुआ एंजल चकमा है। अच्छा। तो एंजल चकमा, तो हम लोग सब YTF है, TWF, TISF है, उनका डेड बॉडी को रिसीव करने के लिए हम लोग यहाँ पे।